Iya, toh. Ubur-ubur ikang lele. Harus lebih sehat le. Torang pe topik hari ini, Utu, Apa ini, Tin? Tentang umat Kristen memasuki Minggu Sengsara. Oh, umat Kristen. Jadi di saat Umat Islam. Umat Islam memasuki bulan suci puasa. Ramadan, umat Kristen juga akan memasuki minggu-minggu sengsara. Minggu sengsara. Itu. Jadi seiring sejalan. Seiring sejalan. Nah, so itu no torang bilang, ini no torang bilang torang musti saling menghormati, menghargai. Toleransi antar umat beragama. Kemarin juga untuk datang kemari, kemarin kan kalau umat Katolik ada dorang merayakan tu Rabu Abu. Rabu Abu. Jadi banyak yang melakukan ibadah masih pagi-pagi. Jadi kok ini istilah Prapaskah dorang digunakan oleh umat Katolik di Indonesia sebagai pengganti istilah masa puasa. Masa puasa. Jadi itu Prapaskah. Jadi di dalam bahasa Yunani dan Latin, istilah ini berasal dari apa, kata Sarakosti yang berarti 40 hari. Jadi yang merujuk pada masa puasa yang berlangsung selama 40 hari sebelum Paskah. Oh, bagitu dang. Sama itu dengan umat Islam dang. Memasuki bulan-bulan puasa, torang juga ada Kalau umat Islam selama satu bulan. Satu bulan. Kalau umat Katolik selama 40 hari. 40 hari. Jadi itu. Jadi apa itu masa Prapaskah Katolik? Itu waktunya umat beriman mempersiapkan diri menyambut Paskah dengan doa, dengan mati raga, pertobatan, amal kasih, hidup sederhana dan penyangkalan diri. Sama dengan umat Muslim toh, di saat dorang berpuasa, Iya, menahan diri, menawan hawa nafsu, samua no, samua torang bisa menahan. Tantu torang pe diri, torang musti tahan. Biasa ja boleh bamarah, mar ini torang langsung bilang, "Eh, mo bamarah, ih, kita kote lagi puasa." Iyo to, jangan sampe katu batal. Begitu juga dengan umat Jadi mau uji torang pe kesabaran, ketabahan, torang pe nafsu, itu no. Itu kadang-kadang juga di oto, sopir-sopir, Tin. Aduh, tadi juga Utu bilang, so di dekat pa ngoni dang tu di jalang balubang Yang lubang situ. Itu, iya. Belum beking le. Nyanda bikin beking le, no. Bukan main. Padahal kalamaring gubernur so Kemarin lewat. Gubernur da lewat, Pangdam da lewat, apa, Kapolda. Kapolda da lewat. Itu macet, tu lubang itu yang ja bikin macet. Iyo, nyanda malo reken ini dinas terkait ka? Gubernur reken so lewat, beking trek ka sana. Kong beking bagus kwa. Ih, kadang sama deng tadi, Utu lia, Utu bilang, "Coba jo apa dang, Bapak, basabar jo." Lantaran Nyanda usah bakalae, nyanda usah baribut, Iyo, to. Lantaran da oto dari dang, dari pa ngoni situ, Tin, deng dari oto dari gereja sini, to. Ja baku tabrak itu no, to. Karena dia menghindar bagini, Menghindar ada lubang. Dari kamari, dari arah Citraland laju. Itu no ja baku tabrak. Ya, so baku ambe. Utu bilang, "Duh, masih pagi-pagi le, ngoni so awali deng baku ambe. Tahan jo." Itu ngoni pe amarah. Iyo, to. Itu. Itu kalau so tahan tu amarah, ada amal. Ada amal. Jadi kok ini apa yang harus dilakukan saat Prapaskah ini untuk umat Katolik? Ada tiga pilar masa Prapaskah, Iya, apa-apa yaitu itu, doa, puasa, dan sedekah. Wah, Sama itu, iya, umat Muslim, toh. Betul. Berarti dipanggil untuk melakukan lebih dari sekedar berpantang dari makanan atau aktivitas tertentu. Jadi Prapaskah ini bukan hanya melibatkan apa yang rela kita tinggalkan, tapi juga apa yang rela kita terima. Betul. Itu. Jadi itu torang bilang, nyanda ada agama yang mengajarkan torang bilang itu musti, apa dorang bilang, berbuat yang jahat. Semua agama berbuat yang mengajarkan baik. Berbuat yang baik. Termasuk torang kalau apa, berpuasa. Supaya torang pe dosa akan terhapus. Iya, tuh Itu. Kalau amal dan kebaikan. Amal kebaikan. Jadi mo uji torang pe kesabaran, Kesabaran. Torang pe hawa nafsu, mo uji samua itu. Apakah torang memang tahan, memang kuat, gitu, no? Sama deng Tina bilang tadi, doa, tu tiga itu, apa itu? Doa, Doa, puasa, puasa, sedekah. Sedekah. Iya, sama. Kalau torang bilang berdoa, torang berpuasa dan bersedekah. Bersedekah. Samua katu sama. Bagitu. Jadi kalau ada kelebihan-kelebihan, berbagi kepada orang lain yang membutuhkan. Sama dengan tu di ini Baznas dengan RRI. RRI, Ada buka ini apa, pada apa untuk zakat tu. Jo torang berzakat, infak dan sedekah. Melalui RRI ngoni boleh kase kamari sini. Bukan cuma uang tunai, boleh Sembako juga bisa. Nanti akan disampaikan nama-nama yang sudah menyumbang. Iya, betul. Jadi sebentar juga. Bukan sumbangan, memberikan sedekah. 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 Ini torang pe apa, kang? Torang pe apa, ada umat Kristiani menjalankan ibadah puasa. Memang katu kalau samua torang juga umat Kristiani, kalau apalagi torang so menjalankan ibadah puasa, rasa dang torang pe teduh skali dang tu, torang pe hati. Rasa aman, aman, damai. Iyo, samua dengan begitu, dengan beribadah puasa, Utu rasa sama juga dengan umat apa, Muslim. Kalau dorang beribadah puasa, kalau dorang so talewat satu hari, sudah, so rasa nyaman. Apalagi ini so memasuki hari yang keenam. Iyo tu, samua juga, samua, samua. Memasuki hari yang keenam ini. Enam Ramadan.